Ja, det är inte hjälpande än en stor. Jag ska inte vara bil hyvn in, så rör jag så knä. Går nu in. Jo, gott. Har du fanget sådan en før, hva? Nej. Det lykke med en. Det er mere, når jeg fanger en catch. Okay. Det er en ny fotograf, vi har fået ham, vores specialist, og ind på mad og det hele.